sizibulisele kubani nobani khona ekhaya ethe bakabe nathi okanye ngelixesha noba kusebusuku noba kusemini noba kusenjikalanga uthathe ithuba usimabelele ubese uyahlomla apho ukwazi ukuhlomla khona. Siyadinga ukuva nawe ezakho imizimvo kwezi topic manje sithetha ngazo. Kanjalo ke ngoluyusuku ngeyimini bakhona abanye abazosijoyina ukuze singathethi okanye ndingathethi ndodwa, kube khona nomnye umuntu ozawuveza olwakhe uluvo. Kodwa ke for now ungabe usixelela uba wena ucinga ntoni. Topic esiyiphethe ke namhlanje imnandi, inhle, iphilile. Topic esiyiphethe imnandi kakhulu. Senisibonele ke kodwa ke umxholo uthi umbuzo, ingabe amaKrestu kumele na abhatale ilobolo? Ya, lobola lo ndlela uyibiza ngayo, lobola. Ingabe amaKrestu lisiko lawo na into yokubhatala ilobola? Okanye ingabe abantwana bamaKrestu kufanele baloxolwe na? Ingabe abazali abangamaKrestu balindele ukuba bafumane ilobolo na ngabantwana babo? Haleluya. UngumKrestu usindisiwe, unentombi, iyahamba iye emfaneni iyotshata iyozakhela ikhaya, ulindele uba ilotyolwe na? Uyintombi usindisiwe, uhamba noJesu, izono zakho zixolele, uhlanjwe ngegazi, ulindele uba mawulotyolwe na? Naw sokwe sijike nje kancinci kulo mba lowo, sifunda izwi lenkosi kwenzela uba sikwazi ukuva banzi, singazithethi into zethu kodwa sithathe nasezwini likaThixo uba lithini lona izwi. Ngoba yonke into esiyenzayo funeke sigayidwe lizwi. Noba siyayenza kodwa sizibuza umbuzo uba ivelaphi, yayithathwaphi, yenzelwa ntoni. Na umbuzo wokuqala, intoni ilobola? Haleluya. Ilobola xa intombi izoya emzini ngokohlanga oluthile, umzekelo amaXhosa, amaSwati, amaZulu, abeSuthu nezinye ke inhlanga, ziye kube khona ingxoxo ebakhona phakathi kwezifamily zimbini, phakathi kwefamily yakulontombi nefamily yakulomyeni. Kuzanywa ukuviwa uba ukuze ube le ntombi iyahamba iyotshintsha ifani, iyeke uba ngumonakali, ihambe iyebe wangumcirha. Haleluya. Kufuneke kube khona ilobola okanye inkomo ezikhutshwayo for le ntombi ukuze ihambe iyotshintsha ifani, ihambe iyozakhela owayumzi, nabantwana bafumanayo babize la fani yala ndoda ilobolayo. Yonke nje loo nto leyo. Na kuba izingxoxo ke leyo amaxesha amaninzi kuba ingxoxo ephakathi yamadoda ala family yakulomyeni nengxoxo phakathi yamadoda akulontombi. Mangadweli kakhulu apho because siyayazi indaba yelobolo, siyayazi uba isininzi sethu into eqhubeka kanjani. Nawe ngokumbuzo uthi yenzelwa ntoni? AmaKrestu wona kubalulekile na ukuba alobole? AmaKrestu kubalulekile uba alotyolwe? AmaKrestu alindele uba abantwana babo balotyolwe? Haleluya. Now ndisenditshilo ke kuba indlela ongenwa ngayo emtshatweni kumahlanga athile. Haleluya.
Hallelujah. And uyafumanisa ke into ezininzi ezenziwayo ngamahlanga ezinhlanga ndizibalileyo nezinye ke noba ke singenoyithi kodwa uyawufumanisa uba lento ayivelanga yehle espacini but iyathathwa noba kwenziwa ntoni nantoni na yenziwayo but ufumanisa uba yayithathwe phaya. So iyafana ke nale lobola ayivelanga yehla nje espacini. Masifunde izwi lenkosi ngoba xa ufundayo unkosikazi wokuqala eBhayibhelini yaba inkosikazi katata uAdam, umama uEva. Umbuzo uthi uEva walotyolwa naye naqala. Walotyolwa kubani? uEva. Haleluya. Ingabe uAdam wazikhupha inkomo zalishumi wazinikeza uJehova? Ingabe utata uAdam wazikhupha na inkomo zayi10 zayi20 wazinikeza uThixo njengoba? Haleluya. But ke ngoku xa sendishilo ke xa ujonga yonke le meko mosithe between ifamily ezimbini. I mean kwangekho families ngelaxesha. 2 kwangekho bazali. 3 kwangekho kwakunguAdam noEva bobabini. Now kubani wayezawuhlalela lezo ngxoxo zamalobolo? Kubani wayezawuxoxela abamloEva? Ngubani wayezawuxoxela kwakuzawulotyolwa kubani? Yayingekho futhi nento ethi abantwana abazeleyo bazawukwazi babatshintsha ifani, abazawubiza ifani yalomyeni. Yayingekho, kwakungekho nto nje yayikhona, kwakungabo babini, utata uAdam notata uEva. Lo umbuzo masubeke ecaleni because yayingekho indawo kwakungalotyolwa kuyo, yayingekho indawo kwakungabethwa kwakungasiwa kuyo inkomo ngelaxesha. Haleluya. Now amaKrestu ke ngokubona kumele alotyolwe na. Ayithatha phi yonke lento? Ivela phi yonke lento yelobola? Haleluya. Masifunde izwi lenkosi. Masifunde izwi lenkosi kwincwadi yaGenesis. I know that xa ndithi Genesis athoma umuntu Old Testament. iBhayibhile bazalwane libhalelwe thina zonke from Genesis to New Testament to Revelation. iBhayibhile ndiyakholwa loba libhalelwe thina ukuze lisigayide impilo masiyiphile siselapha emhlabeni. Now babe sifunda kapha kwi-Old Testament sizoya ke na kwi-New Testament nje ukuzama nje kodwa sendishilo na ungahlomula uthuba wena uyibona lento yolobola kuyinto right kuyinto wrong. Umbuzo mhlawumbe uzakubuza ba wena nje kunonkosikazi monakali walobola hayi that's better. Hallelujah. Hayi madlali ngawo hayi nasikhupha. Hallelujah. Masifunde bazalwana ndithi right kwanye wrong but masifunde izwi lenkosi ukuze sive uba ilobola into elungileyo efanelekileyo na uba yenziwe ngamaKrestu. Hallelujah. Genesis chapter 34 verse number 12. Lithi iBhayibhile phanxa ufundayo ihloko ku chapter 34 verse 12 lithi uYakobi usebenzela ukulobola uRakeli. Haleluya. uYakobi usebenzela ukulobola uRakeli. Haleluya. Now asivenye into kodwa siseva nje ihloko sokuba ikhona into eyenziwa nguYakobi esebenzela for ukuthini nabazalwane bam ukulobola. Haleluya. Masimfunde uverse number 18 uthi uYakobi wayencwase uRakeli waza wathi kuLabhani ndokusebenzela iminyaka esixhenxe ukuba unokundivumela ndizeke intombi yakho encinci uRakeli. Haleluya. Now mhlamba siyaza konke siyivayo uba wayephangela uYakobi, wayengaphangeli, wayenengeniso, wayenazo inkomo, wayengenazo inkomo. But into esiyivayo apha kule chapter ka34 yeGenesis ngeyokuba uthi uYakobi kuLabhani ndawukusebenzela iminyaka esixhenxe ukuba uyena uyandivumela mna nditshate intombi yakho.
Haleluya. Now kuyabonakala kuba singekawafundi nje amavesi uba indaba yelobolo ayivelanga yathi qhipha kodwa kube khona into ethi uzawuyenza because abanye zakuthi intoni into elobola mhlawumbe intoni elobola hayi i-bride price mhlawumbe ngayibiza kanjalo ngesilungu i-bride price bazalwane bami because before nje singene deep nje le ndawo kaYakobi noLabhani noRakeli khona nje into endifuna ukuyilungisa. Uyabona xa sibhatala ilobola okanye sikhupha ilobola asithengi umuntu. I don't think mna monakali xa ukhupha ilobola uthenga umuntu noma ke isilungu singayibiza ngolhlobo sithi bride price. Akakho umuntu ongam-afforda umuntu manphindi ixabiso lomuntu likhulu kakhulu. Akakho umuntu onokumxabisa umuntu. Haleluya. Noba ungabizwa malini kulamzi kuthiwe kwa umuntu uexpensive umuntu asoze umafforde. Haleluya. Naw ke ngoku nxa okay masiqhubeleke naye. uYakobi usebenzela uLabhani uthi ndakusebenzela iminyaka esixhenxe. Kodwa uLabhani apha nxa uyifundayo le vesi uke wafuna uba wamtrika uYakobi ngoba nxa ufundayo Nkosi xa sifundayo uGenesis 29 verse number 15. Genesis 29 not 34. Genesis 29 verse 15 lithi uLabhani waye wayinentombi ezimbini enoRakeli eyona ntombi yayincinci lithi izwi lenkosi futhi enaye noLeya. Haleluya. wayenoRakeli noLeya. Now lithi iBhayibhile ke ngoku yayendala le uLeya le incinci inguRakeli but uYakobi yena wayenesifiso encwase okanye efuna enomdla wokuthatha le incinci. Lithi iBhayibhile ke ngoku wathembisa ukuba ndakusebenzela for iminyaka esixhenxe ukuze uba uyanivumela nditshate intombi yakho. But ke ngoku because uLabhani wenza lo maqhinga wayenzayo wangathi uRakeli but akasuRakeli wasa uLeya. Haleluya. Akasa uRakeli lo ebefuna nguYakobi but wayifumanisa lonto leyo uYakobi the following day uba unikwe intombi ebengayifuniyo. Wahamba wayokhalaza wathi nxa kephendulayo lapha no into endingayenza uba wena ungaphinde undisebenzele eminye iminyaka esixhenxe ndakunika naye uRakeli. Haleluya. Lithi iBhayibhile wasebenza another 7 years. Haleluya. So ke ngoku that means ke ngoku yena ukuze abe uyamfumana uyamtshata uRakeli uYakobi wamsebenza iminyaka esi14. Haleluya. Now says i-chapter yokuqala leyo Genesis 29 verse number 15 wehle nayo nje uyifunde uqale phezulu ehle nayo uzasiva istory sonke ilobolo amaKrestu kumele ibhatale na. Masidonse izwi lenkosi bazalwane bami before sijambe sithi no thina singabe Grace akumele sibhatale ilobolo akumele sibhataliswe ilobolo. Sizongena deep sivuba ilobolo le yokuthini yokwenza ntoni zithini na i-advantages zokubhatalwa kwelobolo, zithini i-disadvantages zongabhatalwa kwayo, zithini na izwi likaThixo kuyo yonke lento yenziwayo nangawo amaKrestu because bakhona amaKrestu ayenzayo akhona amaKrestu athi no i-against i-Christianity indaba yokubhatalwa kwelobolo. Masifunde kuGenesis 34 verse 12. Haleluya. Sive kwenye chapter uba kwenzeka ntoni kwangayo lo mba welobolo. Genesis 34 verse 12 lithi izwi lenkosi ndixeleleni ikhazi emandilikhuphe libe likhulu kangangokuba nifuna. La ngamazwi bazalwane bami athethwa ngubani lo nguShekem
ayanze amagama esibhebhele ngusheke uwatsho kuYakobi nonyana bakhe. Xa sifunda uchapter 29 siva uYakobi ezawuthatha umfazi esebenza 14 years ne7 years ukuze akufumana umfazi, but after ichapter ezi5 sedlula u30 no31 no32 no33 no34 xa sifika ku34 kuverse 12 siva sokukhona enye indoda ke ngoku seyithetha kuYakobi ngokuba ndixeleleni ixabiso noba likhulu kangakanani na emandilikhuphe ukuze nditshate intombi yakho Yakobi. Haleluya. Ingabe ilobolo iyakhutshwa ngabantu abakholwayo? Masifunda izwi lenkosi. Ndixeleleni ikhazi ibeka nje kanjalo le undikhoyo sesisixhosa kodwa undikhoyo ya ngoncoko uthi ndixeleleni ikhazi emandilikhuphe libe likhulu kangangoba nifuna nixele namabhaso eniwafunayo ndininike nantoni na eniyifunayo ndingayikhupha ukuba nje niyavuma ndimthathe uDayina. Ithi le ndoda ndingakhupha noba into eniyifunayo. Ewe kona ke xa singake siyilande emva ke because isenzo sesehlo sasenzekile sasingesihlanga yona le ndoda ke yaseyiqhubileke seyimenzile unkosikazi wayo ngohlobo londlela mnyama. Haleluya. Which is nako kuyenzeka lonto leyo udibane nomuntu sekezitshatisa sekehleli nendoda ngendlela yabazali bengazi, kodwa le indoda ithi ngoku seyizifezayo ndixeleleni ixabiso emandilikhuphe ukuze mna ndikwazi ukuba nditshate naye uDayina. Haleluya. Now sivile ku29 uYakobi esebenzela ukulobola. Now siyeva ku34 le ndoda ithi ndixeleleni, itsho kuYakobi nonyana bakhe ndixeleleni ixabiso emandilikhuphe ukuze mna ndikwazi ukutshata nentombi yenu. Umbuzo usamile, ingaba kweli xesha siphila kulo singamaKrestu ilobola iyakhutshwa na? Ingaba ilobola isakhutshwa izinkomo? Ingaba ilobola seyikhutshwa ngezinye indlela seyikhutshwa imali? Ingaba ilobola iyakhutshwa na? Haleluya. Simfundile ke Old Testament, ungafunda ke nawo abangcweleni yayazi iBhayibhile nifunde namanye amavesi ungayivuma lento endiyitshoyo ungayiphikisa lento endiyitshoyo, kodwa kwangoku ndizafunda izwi lenkosi ukuze sikwazi uba senze izinto ngokweBhayibhile. Haleluya. Kodwa ndiyafuna ukutsho sibe careful kakhulu singamaKrestu because njengoba sikhonzayo sinabantwana esikhonza nabo ezinkonzweni esikhonza kuzo abangekhoyo abazali babo ezinkonzweni ababaza abantwana babo beyokhonza. Imagine ke umzali nxa kezawuva umntwana wakhe kuthiwa nanke seke ngumfazi wakwabani ibandla inkonzo seyimtshatisile bengazi abazali. Haleluya. Ngoba umntwana nomntwana udinga isibusiso sabazali bakhe phambi koba ayongena emtshatweni. Umtshato udinga izibusiso. Nawe ke ngoku xa uzawuvele wena uhambe uyohlalisana uhlale nendoda kungekho nto izileyo, kungekho nto ike yathethwa. Haleluya. Kodwa ndiyafuna nje ukuyilungisa lento. Haleluya. Akakho umzali onesifiso sokuba umntwana wakhe enze izinto ngendlela engerayithanga. Haleluya. Xa umfana sekezile ethi uzolobola, now andiqondi uba ukhona umzali ongayinayijabulela lonto leyo kunoba umntwana wakhe ahamba yohlala nendoda ngaphandle kwelobola. But ke ngokumbuzo umile uthi ilobolo iyadura man. Iyabizwa ilobola because awulazi ixabiso loba
kahle kahle imalini ilobola. Uzawuya pha emagcirheni akuxelela amagcirha uba inkomo iyi-1 10,000 isifuna zibe yi-20. Uyabona ngoba imali leyo 200,000 uhambe kwamashiya bakuxelela uba i-505,000 inkomo eyi-1 isifuna zibe yi-10. 50,000 leyo uhambe uye kwaDlamini bakuxelela uba yi-7,000 sifuna zibe yi-10. 70,000 leyo uhambe uye kwaJumbo bakuxelela uba sifuna zibe yi-30 inkomo eyi-1 10,000. Haleluya. So ilobola ibizwa ngokubizwa, but apho ndifuna uya khona ilobola igqitywa ngumzali womntwana yokuba ufuna ntoni. Xa ungumzali o-honest nomzali ofunayo ifuture yomntwana ibenhle, akazukwazi uvela agalele nje abize nje inhloko ye-train. Kanti umzali xa kebiza ilobola uzube yazi uba the same money ezayo izolobola umntwana wakhe amaxesha amaninzi kuzoba imali eyi-1 ezophinde incedise yenze kwalomtshato kwaba bantwana. Iseyikwale imali eyi-1 ezawuphinde ithenge kwale mpahla ezawusiwa, because kulomanye amahlanga ke kuyenzeka intombi ilotyolwe, xa seyigqityiwe ukulotyolwa kuthengwe impahla kulomyeni zibe seziyasiwa kulonkosikazi, kuthathwa kwakule mali. Amaxesha amaninzi abazali baze bangeze imali zabo ukuyovuyisana nomntwana, bengeza kule mali izekwa nalomfana. Na for mna andiqondi uba umzali akakwazi uvele enza izinto ezizakwenza kube nzima kube khona ingxabano nanxa sebetshatile because kuba bengenamali. Kodwa eyona nto yenza izinto zingahambi kakuhle amaxesha kuba ngabantu abacelwayo. Fumanise kuba utata walapha ekhaya mhlambe mna intombi kataka brother wami iyatshata, brother wami azocela mna mandize ndizomxoxisa ilobola amakhazi wentombi yakhe. Xa ndifikayo mna athi brother wami no, ndifuna mna i-7,000 ngenkomo eyi-1 ndifuna zibe yi-10, that is i-70,000 leyo. Xa ifikayo mna ndithi bhuti ungaphisi ngomntwana, bhuti ungaphisi ngomntwana, inkomo eyi-1 10,000 abalobola amadoda mangahlanga. 10,000 inkomo zibe yi-30 asiphisi ngamntwana. Naw ke ngoku ufumanisa uba abama abantwana bayahlalisana abama abantwana, but mna ndinejelasi yoba ndibona inkomntana webrother wam ehamba ezolotyolwa ngendlela eright, ndihambe ndiyoyibhutyuza laa nto ndiyimoshe. Ndithi ke uyi-end up ke ngoku ube ngathi iindaba zelobolo ne-negotiation kanti ngabantu abangenelelayo ingathi bazonceda kanti bazomosha bengenasifiso. Kungenjalo ilobola yinto emayibhatalwe. UmKrestu angumKrestu ilobola kumele ibhatalwe. Why? Masifunda amaroma sizoyishwankathela. Amaroma chapter 12, Romans chapter 12 verse 18. Romans chapter 12 verse 18. Lithi izwi lenkosi, yenzani unako ukuhlalisana ngoxolo nabantu bonke. Awukwazi ukusuka le kowenu. Haleluya. Suka ngapha yakowenu kwamashiya uzongixela uzawuthatha intombi yalapha kwami. Haleluya. Kwaxaba and uyixela uzayithatha without ukubhatala ilobola. Mna ndinamabhongo endifuna ukwenza for umntanam. Mna ndiyayazi uba into ihamba kanjani ukuze umntana abheke emzini. Ufika undixelela uba wena ngumKrestu awuzulobola, wena ngumKrestu sindisiwe amaKrestu lasalotyolwa ngegazi lemva. No. Wena thoba umthetho walapha kwami xa ndixelelayo uba ngentombi yam ndifuna ilobolo ekanga. Haleluya. Ndifuna ilobolo ekanga. Wena lobola wena uzokwazi ukufumana umfazi. Ngoba nale nto yabafazi abazawuthathwa for free, amadoda adibana nawe bakhabe bankale benza yonke into, akamazi umhlenje phezulu wamfumana free. And uyamazi ukuhamba kwakho uzaphinda athathwe. Kodwa indoda funeka isebenze ilobole unkosikazi wayo. Uyakobi wasebenzela uLabhani for iminyaka eyi-14 ukuze afumane uRakheli. Now indoda funeka isebenze ilobole unkosikazi.
Na umbuzo ke ngokuthi lento ayinawulidishela na ekubeni abantu bangama Krestu but ufumanise kuba aba afford ulobola na ba end up ke ngoku behlala ezulwini besenza izinto bungafanelanga bayazenza because kaloku abakwazi uku-afford ilobola, abakwazi. Kodwa ndiyafuna ukuxelela xa ungumzalwane ungumntana kaThixo, loo nto uyifumanayo sebenzela ilobola, uhambe uyovela emzini uthi nansi into endinayo, ndicela ukuthatha enye into ebetha abazalwane abaninzi. Uzawufumanisa umzalwane uzawufuna ukwenza indumo ezulu yomtshato omkhulu nawe ke ngoku imchane ke ngoku loo nto leyo end up imfaka ematyaleni, babethile abantu abaninzi loo nto leyo kuba isababetha nangoku. Kanti uba ulobolile wamkhululela unkosikazi, eyamabhongo nenye eza kwenziwa ungayenza na later loo nto leyo as long ngoku umkhululelwe unkosikazi ngendlela eyiyo kulo khaya. Romans lithi iBhayibhile kwincwadi yamaRoma chapter 12 verse 18, yenzani unako ukuhlalisana ngoxolo nabo bonke abantu, hloniphani imizi yabantu. Haleluya. Ngoba ukulobola asivanto kuthiwa hayi lisiko elidibanisa nonqulo. Akho nto inqulwayo pha, akho nto ukukhothanywa kuyo, akho nto ayinanto ithini ukukhupha wena qha ilobola. Uzane inkomo, kodwa ke inkomo seziqabile ngoku izane imali. Ulobola unkosikazi wakho, uhambe uyohlala naye, nihlalisane ngoxolo, waziwe. Hayi ba umenyonyoba umzalwane. Haleluya. Lobola, khupha imali, sebenza ndoda uzokwazi ukukhupha ilobola ufumane unkosikazi. Ungayami ngevangeli uthi thina singamaKrestu, futhi ngambambisa nomuntu akatshatisa intombi yakho ndingayazi loo nto leyo. Tshatisa umntana wakho, dibana nomfana wam sesithi hayi ndithathe intombi kabani free. Yendoda umthatha njani umntana kabani? Indoda iyalobola, indoda iyasebenza ilobola. Lizwi likaThixo lebangcwele esibhalanise ngalo. Kodwa ndiyafuna ukubacebisa abazalwane, siyayazi imisebenzi inqabile, imisebenzi ayibhatali kakuhle, kodwa ngakuzixelela uba ndizawuzama lento endinayo ndizawube ndisayona ndiyovela ndicele ukukhululelwa unkosikazi abe ngakum, ndimkhululelwe because eyona nto siyifunayo uba makakhululwe unkosikazi kuthiwe ungamthatha. Haleluya. Aphume ekhayeni nezibusiso. Bayeke abacelwayo bamane bezomosha bengathi bazonceda kanti bazobhoxa yonke lento. Haleluya. Ngoba ke amaxesha amaninzi uyafumaniseka uba ukhuliswa yi-single parent, akanayo utata okhona, awucela utata omalume obani babafike bayimoshe omalume. Kanti kubalulekile bazali bam uba umhloniphe umuntu, uyihloniphe into yakwakhe. Izibusiso zalamzi ezifikileyo nakwakho zawude zizofika. Ungabi nejealous kuba ubona intombi kabani lotyolo na wena ufike usesawukuta amavesi ubhoxe ubiza imali ezinkulu uthetha yonke loo nto. No. Mamela mama, ufuna malini ngentombi yakho? Umcebise udadewenu, umcebise umakhelwane wakho. Ngoba ke andikaze phofu mna ndilibone ikhazi lichotshelwa ngabantu abangomama. Ikhazi endiye ndilibone lichotshelwa ngotata beze nengxelo kubantu abangomama. Umfazi uyalotyolwa, indoda nendoda mayisebenze ukuze ifumane umfazi. Bomamela incandweni, ndilobola imfazi indoda uzishaye zonke ziphelele. Ungakhomenta, siyabulela kakhulu ukusiphulaphula, kodwa ungazivulelekile nawe uthi usivela khuluvo, inkosi lisikelele ekhaya. Amen.